Goiga gati ya MCB bunge ya county ya Kisii nigo barorekanire kwirusanania asogosire merobero ayo bokorori bwe county inse yoborai bwayo mugabana Paul Simbarati abange babo nigo bayesokire na komochoborai bwa bono bwe county iyo asokwanekia obokurumi okogosererania abarai ba ogotwara ibirengerero birema mincha amo ni chikode chi county chitari cyobwasioko nabuno muri Keto Clinton Ondiege akwerera ase oroboti oruigarwa bene rukubwatia nigo mugabana Simbarati ase ensemo ya yamo chirengati ya MC yabwo asatebera bange nigo babwate bare neki sababu bene cyage siasa no boene ose no bobebo go siekerwa emenganyi bokurumi yarenga rase serikali ya ita ase abasabere babwatiri chiko gwikiranyo bokoreri bwabo batari koraga onde bwensikiara siasa hase bunge ye county ya Kisii nigo cyakire ko irenchere tofauti nabuna yaringe kare asamot kabwangoiga nige gatia ba MCA kuro ase chiwodi baorokire gotogoko kwabo nenchiro bora bwe county bakogendiwa ase gatia abo baenekire buno bwamate bwabo no mugavana bwe county mbori buya. We are a petty conman occupying the position of governor. There is a harsh word a conman who believes in his own lies. Yani a conman ikungendelie ento yakanga kero montaro muriri he will buy into his conmanship. Asegati yari bagoteba bakomochobora ibwabono noko gosererwa hekero bakweneke bokoreri bwabo bukubori amagendro no bora yobu yasaba menyi be county ya Kisii obukurumi amone meroberi ekitenda hetari obo bwasioko obutuko bwarero nigo tokomurekera hegati chinkwana chegati aba MCA abo bayesokire nakobeka teneni hayagerere bairusananirie nasoko musira umugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati abakoreri bwe bunge county nigo bore maisomaro ya sekatiba yense ya Kenya mwaka bwekiri bobere na 10 okoroisia hamachiko okoringoria obotumeki bwekibesa cyo mu rwebango wananchi abo bakirete chikura kurende hekero hemirobere y'ibunge county hekobachana nensemerio gwikirania bokoreri bose county executive iberera nigo rigotira ase haba MCA abotura cheko murekero botuko bwarero nigo bagoteba ribererio nigo bonoria abeire hobe bwa bene hamona gesiasa ase batebire okwerusanania kwabo no mugavana tarima mocho kurende no kwirandira haya arengeto bokoreri bwabo kikatiba umutangani no mu MCA bwe wodi ya Ichuni mheshimiwa Wycliffe Siocha ase nkwana ya sabari kyamangana Siocha nigo aerete buna werusandria asoko bwatusyo mugavana asobora ibwae hasekeria goteba no kogosereriwa uchi asaba MCA abo bakoboria hamasakare chitenda chi county abekweteneni herio banyar konyora ribaga yuko yaringoria buna hobotumeki bweni bobore ebra gitabiri nigo biya kanere 850 million ebra gitabiri mwaro chegal biya renge 30 igotuwa wade chi excavator 8 tukatuara chi greda 15 chiro orange ya rengo amone kwere chirorai angenya amona dosa ekermo ko digere the market price abantu baminto yebira gitabiri nechibese chiakanere ebira gitabiri yare ko genda igoro pi igo byare ko silingi chi milioni 400 ekerbi chete igoro gabu piani lakini chibese yakane tuoro nigo chire mara kabere yechibese chibwene chiabana te kwakano kwere digere ri abantu bakora chitenda asike tunaboni igenje buone esukuru yeme endrete kwa gachore ko kiamirega abantu baroro bakabakwerera umucanga nabagere dasiti mininga ebinyore byese tukorwa abantu bamido ngantu bwati chibundi kiranyara ko kore gasioro ngikiragere umuntu ubugori kigasi iba gobwante ko kwembawa aba contractor baito bagusiga iga koimoka kwa lot kigasi kwa mawatenga contractors baito ngamba bwate capacity kwa manya kubwata kwa korendo kiki kwa chiloti kwa kobera abakwere asatebire here ekionegati haria abananchi baichuni bamachorete anyarko bagakweneki ase bunge county Muske Siocha boigonigo arireira yogocha komusiro Muske Dr. Fred Matiangi asiranga yaye yokoriye kergo kyobora ibwense na hinje ngoteba igana nde ngoteba ngosaba mugusiyo ite 20 PS twabetanga bono tigato sibere bolire na ande to soke nduri kokos because 20 no to ibere gusiga iga no to kinete gusiga iga tigato 20 bono tobera mayaga ya umuhango kurungana na Fred Okengo Matiangi na ande wikatumuruane sese yergo chimutuga iga yokoriya ekergo kya ekyo president Mheshimiwa Abause Mairura MCA we wodi ya Masimba noyo mo hasegati aba MCA abo bakomochobora ibwe county ya Kisii hii kelele ya Simba na hiyo jina pandia inaitwa Simba, lazima tutazima sauti na itazima kabisa, hautaisikia tena katika Kisii. Asenkwana yaye nigo bono hamochiro boraibwe county ase hoko goseria higati abarai habo bagotwara umusimamo hore tofauti ge siasa hamono mugavana Mairura boigo ni gari gati yabarai be bunge county ya Kisii abo kigari cyabo cyanyarko bakigosaganwa hasama gace bunge yo amo nababegu batamanyiri ase bagoteba heyo nigere buna enchera heyemo yoko goseria igati aba MCA abo bagotwara hekerengerio kire tofauti ge siasa na abo batendrete hobwene in the assembly with a normal
plenary session, and my peer told me that we have people who have come, around 20 people who are in Masix, and they have destroyed my car, that of Mheshimiwa Obare and Mheshimiwa Omwamba. I just want to call this matter ni woga. This is cowardice of the highest court, and some of us, we are not scared. But as you can see, this is a threat to our lives. Asensemo yaye Mheshimiwa Anton Nkundi nigo nere haetangire hase okogenderia obwamate bwaye n'oburai bwe county asamachiri umugavana hasokwena na hamagendero hasogwanchiria amono kubaborera hamaskani habarai bachodre n'abananchi ekero hatarire chiwodi chabo nyagitari eyo tiyanya kubakende abantu b'ekiro gabagansa babagande nga gavana gakitokonya nkagenda nkabeka $1 million kirose nyagitari omwami mokoyo okya ogesusu atenga ruski besecho ntuntu bwate gavana yaito egocha gocheche kwagacha ribori ritangani umugavana gono rio nande ribori rya kabere nkyo takere nyagitari ebe kwase ewodi yao mbere muno Clinton umugavana witwa Paul Simbarati kera kwana ngo mu MC ogesoga kana nincho mu MC ogesu nabona ye konsete no nyinja se na insurance step because na ligereti kerago kwana by surprise nganyoranga ninja arenga nambeyemo gavana Paul Simbarati iganga endreti mutu yabantu nga ngana kanire $1 million nga nimbwato mugavana kawocha gocha arose nyagitari umato mwananchi na era tali monto oli muliri because ekerena ali kuboli chikura oyo muntu Clinton igona aboli chikura nebirenga lyebimo byo kuleta magendro kosekerena atumiro no mwananchi manye kinatu na kingoletera abantu umusiko Nkundi nigakoera bunere nigo harigetie kwati ali chiko kwene kyango korara abananchi be wodi ya Gesusu amagendro ka ukwana nigitase gya Nsoko TV Nkundi nigo ayanekire unahobokoreri webunge county Kisii nigo bari marete asagoteba no kugosererwa kwa ba MCA kirocha kiro buraibu abo mwaringa no bwamatubu ya no mugavana ngayimbure ngete gutwira Minto Clinton tuwabere buyeno mugavana nchitindara mangana mahange twatware mo especially se wodi ya ninchi nonye kirege engane egosareka tuliko nyabwaka siasa tukwenda twote baningora na kigavana engane yasarike na kitokora lakini ekere omunso matianyi oswa ekere matianyi twachaka gotenga matianyi bono osokire na intumu gusingo ikatumubwatesi abuno bongwaso azengenje bono inche nambe mabantu abantu bali banjore na bante na ki ya bono guikato support matia tianyi MCA asiboitangare Mheshimiwa Thomas Obare noyo mohase omubaro motambe bwa ma MCA abo bakomochia uburai bwa bono bwe county ya Kisii kuruma kabwechirubere 22. And I want to speak directly to the governor of Kisii County. Stop sending those people. Stop sending those boys. But as for the fact that I will be calling out corruption, I will continue calling out corruption. You came into power promising heaven. You came into power saying that you're corruption. But you are the architect and the sole proprietor of corruption in Kisii County. Obare nigo bona akomochia enchira magendro hagoikiraniwa nebonekere bunge county ya etire budget ebwente goikirania magendro ase enchira ere engia emiroberio yokweno no wechitenda ase enchira hetari yobo bwasioku negatiari Mheshimiwa Obare agoteba akogera hairusanandire ase okobwatesia oburai bwa bono ase county ya Kisii. Clinton tinda umana the only thing ngokora no gokoneranga ebintu mbiribetakire gokora bitarakoru ose byakoru birakoru in a proper way. Simbarati is the greatest enabler of corruption in Kisii County. And I can go to company Clinton. You know, you are my brother and you come from Kisii County. We come from that county. Ekoroko Montoyo already the company 17. Kama na kumwaji para chonsi picha Kisii County. What does it tell you? That this person is Simbarati. He is the one doing roads. But being a proxy, you know, when we do the analysis, now account analysis is a contract has 17 companies. 4 of those companies, Chicos share a physical address 156 sooner. 3, Chicos share a physical address 122 sooner. Funny. But when we trace, what does that tell you? Corruption is in background. Aba MCA abaiga negati abande abo bono baetangire kubwatusyo burai bwe county keirire obokoreri bwe bunge county yo no burai bwe county ke siasa gochencha bonsi nigo bakomochia hokogosererwa asobokoreri bwabo ase bunge amono bokurumi ase miroberio au ye county. The only thing I know in Kisii County, I'm elected from Chiborabu,
and I've been championing for my people to get the development which is not there. Anytime I put something on development, it's being removed, and it's being removed from executive. So if it's the executive targeting me, my God above will target them first. And I know that. I know the God I believe. The God I believe, even if this is political, but the God I believe, you will receive the result very soon. Thank you. Ase okwiranĩria higati yayo akageire nĩ gati ya MCA Gavana bwa kaunti iyo Simba Arati nigo ayatuguteirare na goteba here uburai bwaye nigo bwarongeirie obokoreria saba na inchi na gusieka eming'anyo bokurumi ikikirire amagendero ao bunario bogachubwe chinyagitari okorosi w'ikipara ebirasi bya ECDE ogokino gwe sector y'uburimi hamwe n'ekisemi asogosira abarukyo n'ekibasari omukire hegati y'aba MCA abagotwara sababu cyabo bene cyage siasa na kobasaba babwatiri chiko gwikirania obokoreri bwabo batarikora gonde kyara inche nkole nche na moko ndama lakini ekera moko ira ninse mpaka mwali ka statement mwa mwisho musini yo chikorama mukane bona mwira ne ko baba ku ende karati kanda boli our brother you are running for presidency aigagusi ne ngome yao genda isiko iga ya ne bali moyo kirabe onye kwa irwe flag bear utawakire kuta lakini story ngao tube ile ya jaba ngao manyete ngagusi ngansimbe mechan nje simba ne kureye bono njinga kimutagiringa ki imoka kurugagwe injitobe naye ndotale nse simba ni sanda tanga kambeneli obo president because president ni otakora nje na nje kiri kindi yonsi ndanyole rutabate mure ndente gusiga aboigo hegati aba MCA abo bakokoboko mugavana Simba Arati nigo bona bamwegereire na kuria heira yo guchako musira sokuria entunde ya kabere buno mugavana asobo chorio bonene mwaka w'ikirubere 2025 kero hensi ya Kenya hamono rugongo rwa gusi rogendrete kwiroberia busibo bachorio bonene county ya Kisii nigo bono yachakirie koro kya moncho ria siasa chi county hamone chense ase hoyo mukuru gusi Dr. Fred Matiang'i sokire na kuria hekerogo kyuburai bwense sitoko jigwetana na gavana na handa tali gwetana siasa rende acha ya lero bono itabwati mupangilio ndo bwensi nase ngencho gona imoka ngateba nga Matiang'i na baisa ine kuba president na gavana Simba Arati tatagiti Matiang'i abe president lakini atanga twarire egati aba MCA bagotamakuru asomo gavana kera kende umuchando ngayole yani na kyagotamakuru asomo gavana because kero muntu nachorire gocha assembly nubatere cyogo chorwa nimbate qualification inchorire kurubeno for example numugabana nachorire kurukisi county kayugo tamaguchi onye hama onchororia kagochia kobaroro nichinga kichira asioria bagoteba ase siasa bobisa bwakare na kare mboyo kende gionsi na boge kunyarekana asetore amaiso toigorete kubwatereria Clinton Ndigi, Ensoko TV.